Karagaon naka checking along puthot heroin drugs mate raki ahormu kenep thulong. Phuloni KCS atum pen non kevangji JKYF amei aphan tirikam amei kesengpon. Ingdeng hini Lumbajong ariso ejang abitung mahang kethek arni kacholonpon. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo. Neli birta thanbangpi Sami Merlin Ingti Katharpi. Tadi pini Prime Time birta angton pen arjupon-iktha. Karagaon naka checking along puthot heroin drugs mate raki ahormu kenep thulong. Pini niphai 25 Chiti achiklo adap porphai 7 apor pen Khatkhati Police Station keparlo Sangtilangso mate Balijan adunghet Karagaon four lane atovarpi naka checking along puthot inut plastic jamborong pen kevangbom ahut honthe memesi CTO CRPF Bokajan lapen Ravigil AC in charge lapen OC Khatkhati Police Station lapen Karagaon Police Patrol Post in charge atum chelangsi kakhuruk asai dengponlo. Kakhuruk bom ahut inut akeng pen kevangbom Samsul Hagi pu plastic jamborong along pen 47 soap packet mate sabun ahom along pen 583.8 grams longponlo. Lapen kachingnang chek abangphu amen lake Samsul Hagi arta 43, asarbura amen Karlitang Sokadali, arong Gwaspur Ward number 9, PO Janakalyan Bazar, PS Karimganj pusi pangthekpon. Lapen labangso heroin drugs raki ahormu kenep long pen non raikom saikhi atumsi aron ateng pen cheparidengponlo pusi birta longdun. Karbi Anglong Borjan pen Amarsing Bey report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-iktha. Phuloni KCS atum pen non kevangji JKYF amei aphan tirikam amei kesengpon. Jutang jubat henlo khei amoi arbunglo, jutang jubat le kevirlote khei ta kevir asonlo. Sonsi pini niphai 25 adap 10 apor pen Center Dengkimo Pam along Phuloni KCS tirikam amei kangnipon. Bangso amei along meiphu Pranason Rongphar Phuloni KCS ameiphu pen mei chariponlo lapen mei kecheng alam Phuloni KCS konchungbang Jirjar Singnar pensi mei alamthe thanpon. Bangso amei along nangchetongdun MLA achor Sangpi Sabina Teronpi, Phuloni MAC mate EM Kangbura Killing lapen penang jutang jubat kachinghon atum chetongdun. Mei along kachethanpon lake non kevangji 21 arni pen niphli apharman JKYF amei Center Dengkimo Pam alongsi pamanponpo. Lapen bangso amei ardi padojot mate alon piponjotji aphan chethanpon. Adunthu non kevangji KYF Sertalin katalonponji along ta Phuloni KCS atum pen ta kachepatedun pen Phuloni havar aphan nongnam kevanji aphan ta chesikponji puta chethanpon. Aphan Dengkimo Apam Phuloni havar amei aphan kechesik kechetang pu sove klem kedamponji aphan pini ladak Dengkimo Apam aklam along amatsi reception committee keseng ilitum EM sir do, lapen chairman akehai Ronghang Sangho atum, board chairman Sarsing Kathar, alangtum ta chetonglo, lapen dak rat achari along, rat akhei along karjap abangphu Dorsing Singnar alangli ta do, alanglitum pen pensi ladak pini dak reception committee sengtanglo. Labangso reception committee me-et klar-et pen kepachunponji aphan ilitum dak pini kachingvaipon ateng pen akehaipi Sangpi Sabina Teronpi aphansi meiphi presidential apu baklo, working president Jiten Rongphar, lapen vice president abangke Rupsing Singnar alanglitum aphansi peklo, lapen secretary aphan ilitum ladak Deben Ingti alangliphansi arpu pilo, pen labangso zonal committee labangso rong aje apharman kevangji Taralangso along kebiponji Sertalin asengkan aphan kengkam isi ansose kengkam chijor ponji aphan, alir acham kepado ponji aphansi dak chesik chedang mesen pen kepachunji aphansi alanglitum chesik chedanglo lapen nelitum ahin penta Central Committee ahin pen alangli Sanjoy Killing pen neli chetongdun pen ardi pidun pen alanglitum kiri karlan pen chenglok mesen me-et pen kepachunji aphan alanglitum dak pini pensi alanglitum sayang dengdeng ponpo. La-an cholo. Phuloni pen Longmomon Ingti Kathar report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Ingdeng hini Lumbajong ariso ejang abitung mahang kethek arni kajolon pon. Pini Chiti 25 arni Farmer Growth Center Diphu along ingdeng hini Lumbajong ariso ejang abitung atum mahang kethek arni katalon pon. Bangso ajaimek along Lumbajong Youth Team maiphu Elvin Timung pen mei chepahemphu ponsi mei chengpon. Lapen konchungbang ahin pen sitame mei kepha alamthe than pachini ponthu. Bangso mei along alohi aman pen kachetongdun lake Diphu LAC Bidya Sing Engleng, Lumbajong MAC Johnny Timung, Lumbajong Youth Teams bidisar Thansing Timung lapen rat asai klembangphu bangphi atum chetongdun. Lasonsi SGB Sikari Tisso pen sitame Lumbajong keplang alamthe ardi dujot pen than paklarpon. Lapu Lumbajong Youth Team pen MLA Bidya Sing Engleng aphan son throk alamthe kachingthur amo riponsi pimpur arlo ipak pi pajirdun. Lason thaksi Lumbajong MAC Johnny Timung ahin pen sitame Lumbajong arat pen Lumbajong arat aphan MAC ajakong jongjong pen kachingthur amo kipi pajirpon thekji aphan sitame lamchak chipipon. Lapen Diphu LAC Bidya Sing Engleng pen sitame Lumbajong kachingthur nangji pulotangte full power EM man nangji lapen Lumbajong ke kachepachingthurji aphan keklem kedang sumpik pusi ningjepon. Athe ladak council dokok ajok keklem kedam kachetonte lapuson dokok titi pusi ningjepon. Lapen Lumbajong Youth Team pen son throk kejongpon pinpur arlo along lamthe sitame chepachunji aphan bor-iponpo pusi lamchak chipipon. Lasonsi kejutsi maiphu Elvin Timung pen ingdeng hini mahang kethek arni nangkachetong rat do-an aphan kachoro pajirponsi mei mesen pen pajutpon. Foundation Day neliphan chief guest ahisap nanghanglo, lasi ne chetongdunlo, lapen ne ning arongpiklo, alanglitum keklem kedam Lumbajong MDC area kosonsi pachingthurponji ma, riso ejang atum aphan alanglitum kechesik kechemang akam ne ning dokdunlo. Lapen neli ta alanglitum along un-an kecharapji aphan abangke bor-idunlo. Alangtum pulo je tovar, Lumbajong area tovar henglupikpak, laso abang ontok kepameji aphan abang bor-ipon nangji, bekoi 8 kilometer pen ha Langkaijang along ke tovar, laso alam abang ta nelitum CM, Chief Minister, pen itum Council a CM aphan, local MDC pen nelitum jor pipo, lapen hoitu kepachunji aphan nelitum bor-iponpo. Lapen 12 kilometer abang ta. 12 kilometer pen Nailailung lak Sarthe Phangcho lake hala, keko Chief Minister la, mane Chief Minister, keko election ahut he commitment laso abang kenep ke dolo. Labo muthe keder keprapo anchalo within onto 1-2 bosor angbong hoitu chunpo laso abang ta. Lapen youth atum aphan, unemployed youth atum aphan, ontoto 2 lakh atangka kipi aphan abang ta application nangpino pulo, neli ontoto bangke bak aphan pi aphan pupo, pen self help group ta lason athaklo, bangke bak a self help group long nangpino pusi pulo, lahai ta nelitum chethanpon-ikpo. Si pini dak nelitum ingdeng hini kechok labangso Lumbajong Youth Team pini labangso mesen me-et pen kepachun long apot. Aphrangsi nelitum Lumbajong arat aphan sitame labangso amei alir acham nangkipidun thek apot ning kangsam kachoro pajirponlo. Lapen ilitum labangso amei mesen nangkepachunponji pu along itum manpeng kethe kachophapon itum dak Diphu MLA Sir Bidya Sing Engleng, lapen te dak itum kachophapon dak kachinghon local MAC, Lumbajong local MAC Sir Johnny Timung atum sitame alanglitum son suri asai do sita nelitum labangso Lumbajong Youth Team atum aphan ning nangkachethe pen labangso alir acham nangkipidun pen labangso amei nangkachetongdun thek apot nanglitum aphan sitame nelitum Lumbajong Youth Team ahin pen nanglitum ahin aphan suri suri ning kangsam kachoro pajirponlo. Lapen puthot neli kaningjedun thu kangtung abangke nelitum pini labangso ingdeng hini kechok ketalon pon ahut nanglitum aphan mate Lumbajong arat aphan isi kepanong pon, isi manpeng te alok te memorandum kipi pon do, hadak itum long throk, son throk ason jong pon do. Lasi hadak pamo itum nangtum ta thek pon longlo. Lasi nelitum number one abangke non main important abangke Lumbajong chingthur pon nangji pulo tangte aphrangsi ke lo kacharli oi kimi atum lo kacharli ba kenangsot. Lasi lo kacharli kenangsot lo pulo tangte hala nelitum kejong pon do atok atok, se Disama number 2 anat abangke high school avepin lang, ME school humelang. Lasi labang prapjin pen high school nangbonai pipon nangji. Lapen te pu neli along anat pusitame LP school kedolo pusitame ME school abang avepin lang, kahai lo kevang kesung abang. Hadak joike pen kecharliji aphan labangso LP pen ME kepai upgrade ji aphan abang prapjin pen nangselam pipon nangji pusi nelitum, nanglitum pini nelitum nangli pidun alo pen ardi pipon po pen, sai pen prapjin pen nangklem pipon po pusi ning theponlo. Karbi Anglong Diphu pen Pradip Rongphar report, North East Karbi Live. Tangte pini Prime Time abirta lapu-an si kangton-iklo, kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.